Mbak Denok, mau camping bawa termos. Tapi jadi laki nggak boleh. Ini si Didin, si apa namanya lurah, RW mau semua. Pada di aduh ngacanya di pasir pada mana mau model hansip begitu lurah pakai mau juga lurah lurah orang. Alkisah cerita ini dimulai dari pos ronda. Lu kayak minta-minta yang di Manggarai lo. Bukan, ini nunjukin bahwa cerita ini akan segera dimulai. Nih, gue cerita soal si Denok. Denok, wah itu emang udah sempurna, paling cakep di kampung kita nih, Bojong Kenyot. Denok waktu liwat depan rumah tetangga gue tuh, ini laki bini, laki akur ngobrol. Denok liwat bercerai. Pernah dia liwat deket kandang ayam gue, ayam gue lagi ngerem belum waktunya netes. Saking cakepnya. Lu tahu nggak? Itu si Denok kalau ibarat masakan bumbunya cukup. Wah, bang sama dengan saya. Oh maksudnya sama sama lu bumbu lu cukup juga? Iya. Lu kebanyakan terasi. Maaf ini saya rasa di bulan puasa tidak baik ngomongin bumbu. Kalau saya ngelihat mukanya kayak lempuyang. Wan Hasim, menurut Wan Hasim, bagaimana Wan Hasim? Astagfirullah. Yang namanya Denok itu luar biasa. Luar biasa bagi anak. Iya. Kenapa Wan? Wan Hasim, dia orang habis beranak gak ada lakinya. Ya terus, Wan Hasim. Itu ente tahu nggak? Tadinya anak kan punya kumis. Ini gara-gara siapa? Kumis anak cukur. Gara-gara Denok, Pak Denok. Berantem sama bini anak. Cuman kalau menurut gue, si Denok tuh jinak-jinak merpati. Wah, kalau begitu gampang. Kalau misalnya dia jinak-jinak merpati, tinggal aurin aja jagung. Nah. Gue pernah aurin jagung dimakan dia. Yeah. Kalau dia sih emang masih ada keturunan tekukur. Pantas giginya gompal. Ohang kira-kira punya semangat gak buat jadi pacarnya Denok, Ohang? Tapi ngomong-ngomong, pantas tuh wing. Bobogohan jeng Mbak Denok gitu. Jadi sebenarnya dia penejun pakai wing. Maksudnya wing tuh saya. Kalau misalnya gue perhatiin, lu jalan berdua Denok berdua, orang kampung lihat. Hah? Mbak Denok mau camping bawa termos. Tapi jadi laki nggak boleh. Ini si Didin, si apa namanya lurah, RW mau semua. Pada di aduh ngacanya di pasir pada mana mau model hansip begitu lurah pakai mau juga lurah lurah orang kuping aja kelanceng mulu. Tapi benar kalau misalnya melihat sosok tubuh seperti Denok ini, Masya Allah. Dia lewat aja kemarin pada ngerubutin. Oh, itu ngerubutin Mbak Denok? Ada yang tabrakan. Ya. Wan Hasim bagaimana komentar soal Denok, Wan Hasim? Ya Afi, ya Mucle, ya kuburan. Kalau masalah Denok di Saudi Arabia itu dipuja raja-raja. Oh, iya. Nama rajanya mau tahu? Mau tahu siapa ya Wan Hasim? Haji Bolat. Masya Allah. Ada anak ini. Terus, ngomongin gue terus. Lagi ngomongin Denok, nggak ada yang ngomongin Pak Lurah. Gak berhenti-berhentinya lu, gua tahu. Ngomongin gua di mana aja ngomongin gua. Bolet. Lurah gua. Anggap apa gua? Pak, enggak. Kok berhenti ngomongin gua? Ini kita Daripada bewok anda rontok, mending anda diem aja dah. Di warung ono ngomongin gua, di warung ono ngomongin gua, gua belagang nggak denger aja. Ini Maksudnya lagi ngomongin Mbak Denok. Tuh. Tuh. Ini dia ngadu sama gua. Mendingan Lagi ngomongin Mbak Denok gitu. Mbak Denok, Mbak Denok, Mbak Denok. Ini tadi kita lagi nongkrong nih di pos ronda, lagi ngomongin kecantikan si Denok yang cakep. Denok. Yang cakep. Denok, Denok, Denok yang dikontrak. Ya. Bia. Denok. Ini ana pada lagi ngomongin Pak Lurah. Tapi jangan ngomongin begitu dong, nggak boleh bulan puasa begini ngomongin orang. Jangan pun gua sebagaimana lurah, ya nggak? Biarpun rakyat kecil siapapun nggak boleh diomongin bulan puasa begini. Ya. Tapi begini Pak Lurah, kita sebagai laki-laki takjub sama perempuan boleh. Ini yang kita omongin soal yang kebaikan. Kebaikan yang pada demen sama Denok, Didin, Hansip, Pak Tarsan. Tarsan. Ame Pak Lurlur. Yang demen ame si Denok. Makanya biar kenal hukum. Masuk Islam apa lo? Ya. Ngapa jadi jauh amat? Ini Pak Lurah, kita lagi ngomongin Denok. Oh. Awas ya. Ntar gue liat ngomongin lagi. Ngomongin Tahu sendiri. siapa sih? Bulan puasa nggak boleh ngomongin orang, ya? Ya. Ngerti nggak? Ya, Jadi ya, jadi ya, jadi ya. Lagi gua, sebagai apa gua? Lurah! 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 Aduh, yang bintang yang berentet gua nggak miring jalannya. Bang Opi, Baru pun cengki aja. itu lurah pantesin tidak dengar. Hah? Itu lurah pantesin budak. Emang ana lihat kupingnya. Gila ada apa nih? Gila ada apa nih? Kayaknya jalanan goyang. Bocle, bocle. Iya. Emang ente pesen kulkas 2 pintu? Nggak tahu ya, nggak tahu ngeliat cewek seksi lewat, nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu. Enggak. Kenapa begitu? Aduh, ini apa jadi kayak menilai aja usin? Sini, sini, sini. Udah, tenang, tenang. Gue bilangin sini. Ini ada Lo kabar. pernah kan deket sama orang kaya wangi-wangi kan? Kalau yang ini, bau bangke. Yang ini, bau menyan. Lisongnya ngomong. Sini, sini, sini. Iya, ada Dengerin apa? Mbak Oki ngomong ya. Iya, Mrs. Oki. Lo tau gak sih apa yang terjadi dengan si Denok? Ada apa lo? Hah? Tahu nggak lo? Nggak tahu lah. Ada apa gitu loh? Kalau lo nggak tahu norak deh lo, masa nggak pernah denger sih? Emang kenapa? Lo tahu Mbak Denok itu memiliki masalah dengan kulit. Dia punya penyakit menular. Gila. Lo tahu kenapa dia punya penyakit menular seperti itu? Karena dia sering gonta-ganti pasangan. Oh, berarti dia pemain bulu tangkis. Gonta-ganti pasangan. Pacar, pacar. Oh, pacar. Malu lah ente. Kasian. Kasian kan Mbak Denok, mendingan makanya lu pada nih ya, jangan pada deket-deket dia daripada ntar nular, sekampung berabe semuanya pada garuk-garuk gatal-gatal pada kudisan ya. Oh, iya. Ya. Ana demen nih ngeliat dia. Kenapa? Bibirnya mengkilat kayak helm polisi. Oh, mau koyi. Masya Allah. Makanya gue bilangin sekali lagi ya, lu jangan deket-deket dia. Besok makanya kalau lu bisa deket sama dia nih, berabe nularnya. Kumis lu tuh, Wah. bisa jadi keriting. Wah, masa sih? Jenggot lu tuh. Jongket aja. Masa sih? Joget apa, Bung? Ah, ini mah gosip, ah. Ah, nggak percaya. Ah, tak apa, mana mah nggak gosip aja sih. Kalau orang ngomong pasti ada. Nggak gosip, temen nggak gosip. Temen nggak gosip. Lu dengerin dulu. Nggak gosip. Temen nggak gosip. Gara-gara perempuan nih. Lu dengerin dulu. Kalau orang kayak ngomong itu tuh pasti harus dipercaya, patut dipercaya. Ya, beneran itu kalau orang kayak ngomong udah pasti benar udah urusannya. Ajib, ajib, ajib. Nggak percaya lu gue kutuk jadi kodok lo ya. Ya udah jadi kodok sekarang. Nggak usah dikutuk. Ayo makanya buruan. Subuh-subuh keliaran lo kakek-kakek. Udah kena angin aja pelot begini. Sebentar dong, jangan dipaksa. Memangnya gua kambing korban saya. Ayo cepetan. Ayo cepetan pegang tongkatnya Ya, sini. ya. Begini, Ya. ini entar dulu sini. Lagi pegang tongkatnya biar cepet. Ya. Ayo. Kembali. Kenapa saya yang dituntun? Ya, iya, iya. Saya belum kenal siapa namanya. Nah, Namanya belum kenal saya siapa. oh kenalan itu kan penting. Iya, iya. Sebab kalau orang berdua tidak berkenalan, namanya tidak bisa Ya, komunikasi. namanya siapa? Pertama kita harus tahu namanya. Ya, kenalan. Saling mengenal, Betul. kenal ya. Namanya siapa? Ngomong-ngomong namanya siapa? Ya. Saya nanya nama kakek siapa namanya? Oh gitu ya. Oh. Namanya siapa? Didin. Hah? Didin. Oh Didin. Ya. Denger. Ya. Edward. Wah. Edward. Edward Van Birang. Oh, ada turunan Belanda. Dulu memang ibu Belanda. Ah. Bapak Cihampea. Oh, enggak ngomong-ngomong gini hari di sini dari mana? Mau nyari alamat Kok anda? gemeteran sih jalannya? Biar kelihatan tua bego. Iya. Nih, Ah, siapa? nyari alamat anak. Oh, Miing. Miing. Jalan Pejuang. Ah, Miing itu siapa? Anak. Loh, kok sedih? Lama nggak ketemu. Oh, mirip Miing banget ini kakek. Padahal bapaknya ya? Itu anak kakek, itu anak aki, itu Miing. Itu satu kabupaten paling cakep dia doang. Berarti satu kabupaten yang cakep Miing doang. Anaknya Berarti taat. kabupaten tuh mislek banget ya? Anaknya taat sama orang tua Oh. baik, benar. Oh. Dia udah kawin. Sudah, istrinya Udah. cantik namanya Ibu Ine. Oh, Ine, Heeh. cantik banget istrinya. Cakep. Dulu berebut sama aki itu Miing. Ya. Duduk aja sini. Yang menang Miing. Duduk kasihan udah doyong begini. Karena katanya Ya. ngambil yang lebih muda. Ya, sini, sini. Ya, di mana-mana. Nah. Iya. Ah, lu mah. Iya, untung udah nggak jadi. Ayo sini. Belah mana? Duduk sini. Jangan diseret-seret, ntar banyak orang tersinggung loh. Iya, duduk. Ceritanya gimana? Itu Di mana duduknya? Sini sini. Oh. Buka puasa di mana tadi? Aki buka puasa di mana? Oh, udah. Iya, buka puasa di mana? Buka puasa udah, ini kan mau sahur. Ya bolot juga nih. Buka puasa tadi di mana? Di jalanan. Terminal. Oh, terminal. Ceritanya gimana sih? Gini hari baru Oh, nyampe. anak-anak muda sekarang jahil. Kenapa, Di Kek? warung, Ah. namanya Aki mau udah rabun nggak begitu ngelihat. Iya, iya. Minum teh dikasih minum sama tukang warung. Korma. Iya. Sebagai sunnah Rasul. Iya. Mau makan korma ada yang jahil, ditukar sama asam Jawa itu.